bersama. Ah, tu. Iya. Wah, sip. Di Binuang sanak, ah. Luar biasa dari BSD Polda Sumbar sanak. Rombongan Rutan Painan sanak. Nah, siap. Siap. Apa? Spesialan dapek duda ko. Oh, dia kalua di anu. Jadi, mantap. Di puncak apa namanya dah? Puncak Binuang dah. Ah, Puncak Binuang. Ah, ko. Dari ma dah ko? Dari Padang dah. Dari Padang, nah. Dari Padang. Oke, makasih dah. Lagi makan mi udah gitu, ah, sanak. Reni. Alah, alah makan sanak. Alah. Pala ngopi ko. Jadi ikan panjang makan. Ah, lai ikan pendek pe lah pendek lah potong-potong, Pak. Ah, jadi panjang dia tu. Ah, oh iyo lah nyo bayar di kawan. Ah. Siap. Wah, lagi makan sanak, ah. Dari Rutan Painan kiro-kiro. Mantap bana gariangnyo sanak. Ah, jua makan ko dah. Gariang, gariang. Gariang, ah, tu. Ah. Ah, gariang lain ariang lo. Ah. Siap. Tambuah ni, tambuah ni. Lanjut, lanjut. Ah, lamak bana. Oh, baik. Di dalam lah. Eh, durian lamak bana, Pak, ko. Onde, nan kuniang dapek, dapek, Pak. Lanjut, lanjut, Pak, lanjut, Pak. Ah. Lagi rame. Dari ma, Bang? Dari Padang. Ah, dari Padang, Bang, kita sanak lah sampai. Lah bara kali kamari, Bang? Yang kedua kali. Yang kedua kali. Baa perjalanan tadi? Oh, mantap. Mantap. Dari ateh. View-nya bagus. Yang dari Bayang tadi datang atau dari Alahan Panjang? Alahan Panjang. Oh, seru bana tadi, mana? Iya. Yo. Bara motor, Bang? Oh, 10. 10 motor ya. Iya. Ah, itu motor sanak. Nmax, Bang? Ya. Ya, 10 motor, Bang, kita dari Padang sana. Alhamdulillah tadi datang dari Alahan Panjang, perjalanan alhamdulillah lancar. Ah. Lagi rame sekali sanak, rame. Ah, gitu. Ah, tambuah dah, tambuah. Dah, dah. Ah. Oh, nan batino dah. Emang si Nila tu emang batino emang dah. Yang jantannyo lari. Onde sanak. Ui, paten maka. Onde yang kuniang bana dapek dah. Onde. Ah, tu tando tu mustika mah, Ibu. Ah, ado mustika dalamnyo tu. Ah, udah gitu ko jatah udah ko sanak ah. Lah bamerek tu mah. Ah, tu siap-siap. Ah, lanjut, lanjut. Nah, tu ah. Onde. Keren, ndak, ndak. Kuniang juo. Onde lah. Luar biasa. Kiro, tu ah. Onde. Ah, durian dipilihan di Juna sanak awak. Paten bana untuak awak sanak. Caliak lu, beko lah, betul. Caliak lu, setek. Lai lo. Yang penting caliak lu lai mah tu, ha. Onde. Hui. Udah. Ngeri. Ini aja tu. Ini sih. Coba sanak kita lihat. Onde. Wih. Wih. Onde ah, yang mau deko yo keren mah. Onde sih. Kiri kanan, kiri kanan, jangan main ya. Belum. Dah, dah, dah. Oh, dia hati-hati. Ah, ni sanak. Ah, healing bersama. Ah, tu. Iya. Wah, sip. Di Binuang sanak, ah. Luar biasa dari BSD Polda Sumbar sanak. Pak, hati-hati. Yap. Rombongan Rutan Painan sanak. Nah, siap. Siap. Oke. Ah, lanjutkan perjalanan sanak ka arah Alahan Panjang. Ah, beko pai makan di situ baliak, kata beliau. Lah, siap. Ah, lah dua kali. Ah, yang jalan rancak sekali tu. Ah, tu. Ko namonyo ikan bidadari, sanak. Onde, ikan bidadari namonyo, Pak Ji. Pandai manangih, pandai galak. Oh, tu. Ah, ko, udah gitu ka sana. Dari Padang udah, dak? Ah, tu. Pai makan lauk gariang, sanak, ko. Nah. Ya, lanjut, lanjut dah, lanjut. Selamat datang. Patang dah. Nah, ko sanak. Ado anak kuciang lalok. Ah, anak sama. Ado anak kuciang lalok. Lalok ko sanak. Punyo sia ko, Pak Ji? Udah ko. Ko punyo Pak Ji ko, biar bayar ni. Onde, bagus. Eh, ko lah merek mah sanak, ko udah ko merek ko. Ko dari Padang mah. Onde. Ah, sabana tu, ah. Onde raso bayo sanak. Pado kuciang lalok je kawan lah sanak. Ah. Onde apa? Spesial lah dapek udah ko. Sadang tarik warna sanak. Onde. Duduak dah, tunggu dulu dah, yo. Janang ko spesial sanak, ko datang mano dari Medan mah. Dari Jawa Tengah. Oh, dari Jawa Tengah, iyo sanak. Lah raun dah ko dulu mah sanak. Mantap. Wah, mak kadai, Haji Lauk iduik makan sanak. Onde, Pak Ji, ah tu Pak Ji. Buka makanan. Oh, panjang jago. Panjang sanak. Ah, tu. Tu. Jenda. Onde. Boleh di-tag ora, di-tag di apo? Dia keluar di anu. Jadi. Tempat di puncak apo namonyo dah? Puncak Binuang dah. Ah, Puncak Binuang. Ah, ko dari ma udah ko? Dari Padang dah. Dari Padang, nah. Dari Padang. Oke, makasih dah makan samo. Siap. Luar biasa. TikTok keluar ko? Siap. Keluar TikTok.